Szanowni Państwo, Pan Starosta na wstępie powiedział 70 000 mieszkańców powiatu. Rzeczywiście to jest wielkie wyzwanie, bo ci ludzie, jak obserwuję, mają czym jeździć, natomiast nie mają po czym jeździć. Wobec powyższego te drogi wojewódzkie, które przebiegają przez Wasz obszar, no to są takie głównie 3 drogi, które Państwo już na pewno znają na pamięć. To jest 631, 634 i 635. One mi się też już śnią po nocach, dlatego że próbujemy od już 2007 roku dobrnąć do celu w postaci uzyskania stosownych decyzji zezwalających na realizację inwestycji drogowych, bo takie prace zostały już w tamtych latach podjęte. Niestety nie zakończyły się one sukcesem, natomiast na te najbliższe lata ponownie wracamy do usilnie i z dużą determinacją, żeby uzyskać zezwolenia na realizację inwestycji drogowych poszczególnych dróg, które wymieniłem. I tak droga 631, która od tak zwanego węzła Zielonki, czyli tutaj od skrzyżowania z przyszłą drogą S17, aż do drogi 61 krajowej, jest w planach do wykonania dokumentacji technicznej wraz z decyzją środowiskową, uzyskaniem w końcowym efekcie zezwolenia na realizację inwestycji drogowej. To jest 20 km, szacunkowa wartość blisko 170 milionów złotych. Tak na tą chwilę. Jeżeli w poniedziałek Sejmik podejmie decyzję, a mam nadzieję, że tak, rozpoczniemy na nowo proces dokumentacyjny, ponieważ na tą chwilę dokumentacja, która była procedowana przez Transprojekt, została umowa rozwiązana, wycofał się wykonawca z realizacji tego przedsięwzięcia. Droga 634 w ubiegłym roku została podpisana umowa z wykonaniem Arkas, olsztyńska firma projektowa, która do końca 2017 roku zobowiązana jest uzyskać w naszym imieniu zezwolenie na realizację inwestycji drogowej. Jest to 9 km przebudowy drogi, która będzie biegła od skrzyżowania z drogą 631-634 do Wołomina. I tutaj na tą chwilę po pierwszej Radzie Technicznej nie widzimy na razie jakichś problemów, które na konsultacjach pewnie się pojawią. Będzie projektowana w układzie jednojezdniowym z ewentualną drogą taką do obsługi posesji, gdzie jest gęsta zabudowa. I tutaj polegliśmy w pierwszym rozdaniu, kiedy projektowaliśmy dwujezdniową drogę i tutaj mieszkańcy wyrazili zdecydowany sprzeciw, sąsiedzi oczywiście drogi tej wojewódzkiej w związku z ograniczeniem ich dostępności i zabieraniem ewentualnie gruntów pod pas drogowy. I trzecia droga, o której tutaj należy powiedzieć, to jest droga 635. W związku z tym, że Generalna Dyrekcja ma już pozwolenie na budowę drogi S8, jest szansa ogromna, żeby powstał węzeł, tak zwany węzeł Wołomin. Tutaj jeszcze w 2014 roku zostało zawarte trójstronne porozumienie między powiatem wołomińskim, między marszałkiem i Generalną Dyrekcją. Podpisane zostało takie porozumienie, gdzie Generalna Dyrekcja zobowiązała się wybudować węzeł Wołomin pod warunkiem, że województwo sfinansuje 2-kilometrowy odcinek nowego przebiegu drogi 635, które notabene powiat jako kolejny beneficjent tego porozumienia ma opracować dokumentację. Jak przebiega proces tej dokumentacji, gdzie Pan Starosta ją realizuje? To było ostatnio spotkanie. Są oczywiście trudne tematy, ale z dużą determinacją mamy nadzieję, że będzie możliwość tej drogi sfinansować, ponieważ jako województwo mamy zabezpieczone środki finansowe. Nie tylko własne środki, bo tu nawet trudna sytuacja finansowa województwa, ale tutaj zabezpieczyliśmy nawet własne środki na realizację tego przedsięwzięcia, które dokumentacją miało się zakończyć w 2015 roku. No niestety nie udało się. Liczymy na to, że z końcem 2016 roku ta dokumentacja zostanie dopięta i już 2017 rok musi być ta inwestycja zrealizowana, bo Generalna Dyrekcja będzie budować ten węzeł S8. Proszę Państwa, drogi na terenie powiatu wołomińskiego są dla nas ważne, bardzo ważne. Świadczy o tym fakt, że te wszystkie drogi, o których w tej chwili mówiłem, one są zabezpieczone finansowo. To jest bardzo ważne.
ponieważ Zarząd Województwa podjął decyzję o tym, że te drogi będą finansowane w ramach perspektywy 14-20, czyli z zewnętrznych środków w układzie 80-20 i takie środki są wpisane w ramach RPO te drogi, zarówno 631, 20 km odcinek, 634 i 635, który szybciej zostanie budowany, biorąc pod uwagę takie zdarzenia, które na tą chwilę wiem i zapoznałem się z tymi dokumentacjami i przebiegiem. Najszybciej, mam nadzieję, będzie budowana droga 635, a tuż za nią droga 634, czyli w perspektywie pierwszy przetarg w 2018 roku, natomiast na drogę 635 na realizację roku w 2017 roku. Tak to zakładamy, natomiast w 2019 roku 631 w ciągu 3 lat przewidujemy przebudować te 20 km odcinka drogi dwujezdniowej na odcinku 3-4 km przez teren Zielonki, a pozostałą w układzie jednojezdniowym, oczywiście z infrastrukturą sieci. Proszę Państwa, na ten rok to, co żeśmy przygotowali na realizację przedsięwzięć w zakresie inwestycji, to są niewielkie zadania, ale również dla nas bardzo znaczące, bo będziemy budować 2 obiekty mostowe, na co środki finansowe województwo zabezpieczyło. Zarząd podjął decyzję o tym, aby 2 mosty na drodze 634 w miejscowości Krzywica i Zielonka za kwotę blisko 7 milionów złotych w tym roku zrealizujemy, ponieważ przetarg już rozpoczęliśmy. Gdybyśmy nie zrealizowali, to tę drogę należałoby włączyć do użytkowania. Wobec powyższego duża determinacja z naszej strony była. Tutaj pomoc wojewody również za to bardzo dziękuję. Udało się uzyskać pozwolenia na budowę i dlatego te inwestycje, mam nadzieję, powstaną. Jestem pewny, że powstaną w tym roku, w roku 2016. I będą rozliczone w roku 2016, bo nie ukrywam, że ubiegamy się o subwencję środków zewnętrznych w ministerstwie. Mamy też nadzieję w roku ubiegłym, że dostaniemy 50% dofinansowania. Proszę Państwa, nie sposób tutaj powiedzieć, że Mazowiecki Zarząd Dróg Wojewódzkich współpracuje z samorządami również w ramach takiej dobrej współpracy na zasadzie porozumień, ponieważ dużo dokumentacji, które posiadamy już, nie ma w budżecie wieloletniej prognozy finansowej na rozszerzenie w nieskończoność tego budżetu, żeby rozpoczynać nowe przedsięwzięcia dokumentacyjne. Drobne tematy, które dla nas drobne tematy, a o dużym znaczeniu dla poszczególnych wójtów i burmistrzów, którzy Państwo tutaj są i wiedzą. Rozpoczęliśmy takie procesy w ramach porozumienia. Tutaj gmina Ząbki, pan burmistrz podjął decyzję o sfinansowaniu ulicy, drogi takiej od skrzyżowania od ulicy Orlej do skrzyżowania z tą drogą 631-634, ronda, które żeśmy wybudowali, to jest kilometr 300. Sądzimy, że w przyszłym roku ta dokumentacja uzyska pozwolenie na budowę i szacunkowe koszty kilkanaście, sądzę, milionów złotych, ponieważ jest to pełny przekrój uliczny z dużą ilością metrów, które trzeba oczywiście przebudować. I tutaj sądzę, że tutaj nie powinno być problemu po uzyskaniu takiej dokumentacji zrealizujemy to przedsięwzięcie po uzyskaniu oczywiście prawomocnej decyzji z RIDOS-u. Są jeszcze w ramach współpracy tutaj z panem burmistrzem Radzymina będziemy przebudować drogę 635 w miejscowości Radzymina, gdzie powstanie infrastruktura również ścieżek rowerowych i ciągów pieszych, chodników. Bo takie oczekiwania z uwagi na duże natężenie ruchu, a oczywiście ono jest, bo na waszych drogach natężenie ruchu jest ponad 20 000 pojazdów na dobę. Wobec powyższego poprawa tego bezpieczeństwa jest również niezbędna. Cóż więcej, proszę Państwa, dodać. 3 drogi, ale jakże ważne drogi. Ja z jednej strony bardzo się cieszę, że województwo podjęło decyzję, że one są w ramach regionalnego programu operacyjnego. Czekamy tylko, żeby ziściły się dokumentacje techniczne prawomocnych strictów, żeby się one nie przedłużały, żeby już nie było falstardów jak do tej pory, licząc na zrozumienie wszystkich mieszkańców, żeby jeździć lepiej, no musi być na początku trochę trudniej i te drogi muszą powstawać również zgodnie z rozporządzeniem ministra infrastruktury, z warunkami technicznymi, które wymagają odpowiednich poszerzeń, szerokości pasów, a takich pasów Państwo wiecie, jeszcze nie mamy i niestety musimy pozyskiwać w ramach ZRID-ów i tutaj zawsze dużo
budzi kontrowersji, kiedy trzeba robić podziały i zabierać te działki. Ale niestety innej drogi na tą chwilę nie ma. Z chwilami będziemy przebudowywać. Dziękuję bardzo. Dziękujemy bardzo panu dyrektorowi. Czy są pytania? Od pana wójt. Nie wierzyłbym, że w sprawie dróg nie będzie żadnych pytań. 636 też jest drogą w powiecie województwa. Chciałem przypomnieć panu dyrektorowi, że przez gminę Jadów przebiega droga 636, a nie most na Osobnicy w fatalnym stanie, wyplanowany był do wymiany. I chciałem spytać, kiedy będzie projekt, mam nadzieję w tym roku, i kiedy będzie przeznaczony do wymiany ten most. To jest bardzo wąski, w bardzo złym stanie. Jeżeli jest po tym moście ruch lokalny, to jeszcze wytrzyma 2 lata, 3 lata. Ale jeśli będzie kilka wypadków na 50, to obawiam się, że nie wytrzyma, bo objazd i ruch ciężkich tirów, jeżeli zostanie skierowany na niego, no to może dojść do tragedii. Panie wójcie, od razu odpowiem panu. Gmina Jadów jest również w naszym kręgu zainteresowań, bo przecież pan ostatnio wie, że 2 lata temu wybudowaliśmy kawałek panu drogi i przez to, że poprawiliśmy na wjeździe na tej drodze 636 w naturalny sposób skrót od 50 do 8 się pojawił i tam, gdzie przebudowujemy drogę, należy się liczyć ze wzmocnionym natężeniem ruchu. Natomiast oczywiście jest ten most nieszczęsny, który został poddany procesowi projektowemu. Umowa wskazuje, że do końca tego roku powinniśmy uzyskać pozwolenie na budowę albo ZRIT, jeżeli takie będą potrzeba. I w roku 2017 bezwzględnie musimy przystąpić do przebudowy. Tutaj zarząd zawsze uczulony jest pod tematem obiektów mostowych, bo nie są to duże tematy, ale dość drogie i punktowe, ale kluczowe do przebiegu i drożności całej drogi, bo kiedy będzie ograniczenie do 5 czy tam 10 ton, no to wiadomo, że ta droga nie spełnia swojej funkcji drogi wojewódzkiej. Także na pewno jestem spokojny o to, że ta dokumentacja będzie uzyskana w tym roku i w roku 2017, mimo że to będzie trudny rok dla województwa mazowieckiego finansowo, to będziemy miał na pewno, te tematy będziemy na pewno w pierwszej kolejności obiektów mostowych. Choćby nawet z drogą 634, o której wspomniałem, 2 obiekty mostowe. Nie czekamy na tą dokumentację, która będzie trwała 30 miesięcy od podpisania umowy, ponieważ właśnie stan techniczny jest bardzo zły. W tym roku będą przebudowane już na tym odcinku, który jest podlega dokumentacji. Dziękujemy bardzo serdecznie. Czy jest jeszcze jakieś pytanie dotyczące transportu drogowego? Jeśli nie, to serdecznie dziękujemy. Pan dyrektor oczywiście pozostaje do państwa dyspozycji.